akhirat. Jan badomino jo sudah sumbayang Isya, lai tadanga dek Apak tu. Bacolah Al-Quran, labiah-labiah nan lah baumua 60 tahun ka ateh ko. Cubolah caliak muko Apak di camin nan lah 60 tahun ka ateh ko, bantuak taruang bauok. Caliaklah. Abuak putiah, sisunguik putiah, jangguik putiah. Lah 3,5 tahun kamatian bini, dak ado urang nan nio tu. Kana di den urang gaek tu, dah itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masjid Nurul Iman, Batu Balabuah. Rancak nagari baliak balah. Tataplah kito baiman taguah. Mudah-mudahan kama pai disayang Allah. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Segala puji bagi Allah yang telah menciptakan kita manusia sebaik-baik kejadian. Saya ketika di pesantren belajar ilmu nahu saraf, yang keduanya disebut qawaid. Maka takwim itu namanya masdar. Akar katanya qawwama, yuqawwamu, taqwim. Jadi, artinya takwim itu sebaik-baik kejadian. Ibu-ibu alah mancaliak gajah? Alah, ma nan rancak jo ibu-ibu? Gajah tu kuliknyo kito balian hand body gak sadorong, satiok minik kito luman ka kuliknyo, lai namuah aluih jo kulik awak. Itulah nasib gajah. Bara gadangnyo gajah tu, pambawa abu di urang, pambawa baban. Dan malah untuak mancari pitih, namonyo gajah sirkus. Dan di Thailand itu ganti kabau di urang. Jadi, karano awak rancak dari gajah, jan tempo jo salat dek maurus alek. Lai tadanga dek ibu-ibu tu? Iko dek baralek tempo salat. Kalau gajah ndak salat, tu ndak ka ditanyo nanti. Jadi, kita kalau dibandingkan dengan gajah, ya kan, itu adalah jauh lebih baik kita. Kemudian ada makhluk Allah yang patuh, namanya malaikat. Kesemua malaikat itu disebut malaikah, tu jamaknya. Ya kan? Jadi, seluruh malaikat itu makhluk yang patuh kepada Allah. Kenapa bisa begitu? Dia ndak punya nafsu. Benarkah malaikat ndak punya nafsu? Ambo sapanjang jalan tadi mancaliak gambar urang nan ka ikuik pamilu ko, ndak ado surang juo malaikat. Dari Partai Golkar, urang. Dari PKS, urang. Dari Demokrat, urang. Dari Nasdem, urang sadonyo. Ndak ada yang malaikat. Kenapa? Dia ndak punya keinginan. Dia ndak punya nafsu. Ada ndak bapak ibu di Sungai Naniang ko pernah diundang dek malaikat baralek anaknyo? Ndak ada. Malaikat ndak punya nafsu. Jadi ndak ada istri, ndak ada anak. Tapi baikkah kejadian kita darinya? Baik. Karena apa? Kita diberi nafsu dan diberi akal. Tubuh kita tubuh materi. Jadi kelihatan perempuan nampak cantiknya, laki-laki nampak ganteng dan gagahnya karena dia bertubuh materi. Ya kan? Tapi malaikat ndak bisa kita nilai apakah dia cantik atau ganteng, karena dia ndak berjenis. Dia ndak laki-laki, ndak perempuan. Jadi, dibandingkan dengan malaikat, lebih jauh jancak jo awak. Malaikat ado akal, tapi ndak ada nafsu. Tapi dia terpelihara dengan itu, Pak. Karena ndak ada nafsu, malaikat ndak ada korupsi. Karena ndak ada nafsu, malaikat ndak ado mamakan dana COVID. Iya kan? Dia ndak punya nafsu, ndak punya keinginan. Nah, di sini kemenangannya. Kekalahannya apa? Kita ndak bisa melihat. Tapi ado malaikat nanti, Pak, nan partamo sakali kito liek. Ingin ndak, Pak, malieknyo? Itulah malaikat nan paliang dulu kito liek nanti. Ambo, iya kan? Apak samo. Malaikat apo? Malaikat maut. Itu yang mendatangi kita pertama dulu nanti. Iya kan? Pada saat dia mendatangi itu, kita sudah memandang alam gaib saat itu. Maka alam gaib terlihat, malaikat pun terlihat. Ado ndak ingin apak nan capek maliek malaikat tu? Ah, kalau ado, mati sajolah lai. Ya. Ah, itu malaikat yang pertama kita lihat. Malaikat yang kedua kita lihat, Mungkar Nangkir. Sabananyo satiok ari duo urang malaikat tu mairiangan awak. Namonyo Kiraman Katibin. Masing-masing kita dua. Komunitasnya Kiraman Katibin. Kalau kita sekarang berjumlah 7 miliar di dunia ini manusia, maka malaikat namanya Rakib Atid itu 7 kali 2, 14 miliar. Kito kan dalam mambangun kini ko, Pak, ka dibuek musajik permanen mungkin. Pindah untuak a digali ko. Ka bakubua indak lo, ka bakubua sagadang. Iya kan? Kalau ada nanti Bapak berwakaf, berinfak, atau saudara kita yang di rantau, ya kan? Indak ado ditulihan dek pangurus infak awak tu doh. Ndak paralu dicurigai doh. Ndak paralu awak baburuak sangko ka pangurus. Asalkan Bapak itu niat berwakaf ikhlas, itu sudah dicatat oleh malaikat kiraman katibin. Dan catatannya, dawatnya tidak akan pernah hilang. Kertasnya tidak akan pernah habis. Dan semuanya akan jelas tulisannya kita lihat nanti di akhirat. Jadi, kalau pangurus musajik ndak manulihan di papan wakaf awak, saba sajolah, jan dicurigai lo. Ado lo urang baburuak sangko lai, kalau nyo makan lo piti ko, ma ndak ado catatan. Oh. Ya kan? Kok ado awak mode itu, infak awak tadi, garam abih, samba ndak lamak, arang tandeh basi binaso, talambek mangadang lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah. Karena apa? Karena kita tetap berburuk sangka kepada orang lain. Nah, ciek baru tu tadi ayat ko apal di ibu-ibu mah. Iya kan? Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah maunya, karena sayangnya kepada kita, takwim itu jangan sampai berubah dalam diri kita. Semenjak kita diciptakan sampai kita mati nanti, kita bisa bertahan dengan takwim itu. Karano Allah tahu awak punyo nafsu, Pak. Nafsu ko sering dikendalikan setan. Di musajik ko sia ado nafsu dikendalikan setan. Ado. Sajauah tu ustaz mangaji, baru mulainyo mangaji, bro. Ah, urang mandanga ko lah ado nan lalok. Lai bataratik awak namo tu. Jauah ustaz dari Padang tu, babelok-belok jalan kamari, ketek, mandaki, manurun. Awak lalok. Lai bataratik awak tu. Ah, itu karajo setan. Ustaz tu kajinyo itu ka itu, tu nyo lalok salah. Baa mangko tahu, Pak Ustaz, ambo duduak siko nampak dek ambo sia nan lalok. Kecek ibu rabun mato ambo. Jan lalok je nak. Ha, jagolah baliak. Wakatu lalok tu malam beko. Ibu baniaik mandanga kaji, tibo siko lalok. Nah, agar kita tidak jatuh, manusia yang takwim tadi bisa jatuh kepada derajat asfala safilin. Aspal lai tahu? Lai. Apa yo? Bahaso lamonyo palangkin. Untuak a dek urang? Untuak malapisi jalan. Sarancak-rancak aspal, walaupun tingginyo 6 senti, 100 senti, lataknyo di ma? Di bawah tapak sipatu, di bawah roda motor, di bawah roda mobil. Baranak kualitas aspal rancaknyo, di bawah tangkelek lataknyo. Lai tahu tangkelek? Ado tarompa dari kayu tu, ah. Iya kan? Ah, manusia bisa jatuh ke sana. Tsumma radadnahu asfala safilin. Agar tidak jatuh ke sana, Allah sayang kepada kita. Apa yang dilakukan Allah? Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa munzirin. Diturunkannya rasul. Jenis kita, jenis kita maksudnya rasul itu semenjak Nabi Adam sampai kepada Nabi Muhammad, semuanya manusia. Ado jamaah batanyo, Pak, baa mangko ndak malaikat nyo utus dek Allah rasul tu? Kalau malaikat rasul, Pak, bisa awak komplain nanti di akhirat. Baa mangko itu? Kamu sudah didatangkan rasul malaikat, tapi kamu tidak patuh seperti dia. Ah, kecek awak. Malaikat tu mangko patuhnyo, ya Allah, nyo ndak punyo nafsu, nyo ndak bakainginan, ndak ingin mambuek rumah, ndak ingin babini, ndak ingin balaki, ndak ingin makan, ndak ingin minum. Jadi dia ndak membutuhkan kekayaan dunia ini. Jadi kalau patuhnyo, itu biaso sajo, karano ndak ado, atau mangko nyo utus dek Allah rasul tu nabi. Ambo tanyo apak-apak, ibu-ibu, kecek apak jo ibu ndak banafsu nabi. Apak nan datang kini ko lah ado nan babini 11? Alah. Ha? Babini duo tu? Ado? Mangaku se lah, jan aniang-aniang. Atau lah babini duo dek nan tuo mati. Iya kan? Atau diganti baliak nan kaduo. Ado jo urang pasang tu, dalam agamo buliah pasang ampek. Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba. Jadi, apak nan ma nan lai bapitih, nan lai kayo, harus ampek bini, Pak. Tapi kalau ndak ado pitih, jan lai, ciek sajolah. Ado pantunnyo, kopi paik indak bagulo, dibuek urang Koto Tingga, pitih sarik bini baduo, akienyo lalok di surau tingga. Karano bini nan tuo mausie, bini nan mudo mausie, karano pitih ndak ado. Rasul, Pak, istri beliau 11. Jadi kalah apak dek Rasul. Jadi jangan dikatakan Rasul itu ndak, itu Nabi Muhammad. Nabi Sulaiman, ado ndak nan tahu bara bini Nabi Sulaiman? Nan ma nan suko mambaco sejarah Nabi pasti tahu. Bara bini Nabi Sulaiman? Sangkek tu buliah labiah dari ampek, Pak. Istri Nabi Sulaiman itu 100 orang. Lai tacarian dinyo tu, Pak Ustaz. Di dunia ko sampai hari kiamat, ndak ado urang nan ka sakayo Nabi Sulaiman. Kan banyak daftar urang kayo-kayo seluruh dunia kini, alun sakayo Nabi Sulaiman lai. Saparsapuluahnyo se alun. Istana tempat tinggal beliau, dindiangnyo ko intan berlian. Ndak nyo paek dek urang maliang tu, Ustaz, intan berlian tu maha lo dari ameh. Ado urang nak mamaek, pi lakek se sinan. Itu se lah. Manggarik ndak bisa lah. Dicubo maek tu, ah. Ha. Atau lakek se sinan. Habis tu nyo masuak pinjaro dek petugas. Iya kan? Ha, jadi sasuai baliau kayo bini 100. Tapi kini, Pak, bia kayo na awak, ndak buliah bini 100 sakali pakai doh, Pak, ampek. Itu peraturan kitab yang diturunkan ke Rasulullah, namonyo Al-Quran. Jadi, kedatangan Rasul, beliau manusia. Ibu jo apak butuh makan, Rasul makan. Ibu tahu ndak, Pak, makanan nan sangaik disukai dek Rasul? Kok indaknyo gandum makanan pokoknyo, Pak, ndak bareh, ndak nasi sarupo awak tu. Tapi jo a nyo makan bubua gandum tu dek Rasul? Ado nan tahu? Gulai kambiang, Pak. Jadi Rasul tu samba favoritnyo kambiang. Awak banyak nan takuik, naiak darah. Kambiang iduik dimakan tu iyo. Kambiang bagulai lah makan. Ambo pai mangaji ko, nan tak diagiah urang makanan. Tadi lai tahu ibu jo ambo makan. Partamo, pongek, ado sayua dari rimbo tumbuahnyo. Kalau di kampuang ambo namonyo umbuik. Eh kan? Ado urang manyabuik kincuang. Nyo sabanso kincuang tu. Ado urang manyabuik sambuang. Ah, sabananyo di siko namonyo tu. Bacampua jo cubadak, bacampua jo kacang paga. Iya kan? Ah, jolongnyo ambo mancari cipuik, ado gulai cipuik jo rabuang tadi. Iya kan? Ah, nyo kecek di ibu nan manjamu kami ko. "Pak Ustaz, makan pongek tu, ah." Ya Allah, habih di ambo sapiriang sorang. Sampai kini taraso jo lamak. Masuak sarugo lah ibu nan mambuek tu. Iya kan? Ambo raso itu pokoknyo ndak maha. Tapi dek pandai urang maolah, buah bahannyo indak maha juo. Baralah kacang paga sagaleh ketek tu. Baralah cubadak aluih-aluih tu sagadang tu. Bara kincuang tu ka haragonyo. Tapi urang dek mamasak pandai, dek santiangnyo mambuek itu, 3 tahun taindak lapa, ampek musim taraso jo lamak. Sampai ka Padang ambo kana jo gulai ko bisuak. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, ndak ada untuk manggugat dek awak di akhirat nanti. Kenapa kamu tidak pertahankan dirimu dari takwim? Ya kan? Rasul sudah Kami utus untukmu dari jenis manusia. Kamu butuh istri, dia butuh istri. Kamu butuh makan, dia butuh makan. Kamu butuh istirahat, Rasul butuh istirahat. Tetapi dia tidak durhaka kepada Saya. Jadi, ndak ada alasan kita nanti. Kedatangan Rasul itu apa? Mubasysyirin, memberi kabar gembira, wa munzirin, memberi peringatan. Kenapa kita diingatkan? Kita banyak pelupa. Itulah kedatangan Rasul. Supayo awak tambah picayo jo Rasul tu, ya kan? Allah memberikan referensi untuk beliau. Referensi itu bahaso Minangnyo, tu, Ustaz. Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Jadi, referensi itu bahaso Minangnyo, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, untuk jadi alasan yang tepat, apa dasarnya Nabi mengatakan kita harus begini. Apa referensi itu? Wa anzala ma'ahumul kitab. Diturunkanlah bersama Rasul itu kitab. Kalau untuk Nabi Daud dulu namonyo Zabur, kitabnyo. Untuk Nabi Musa, Taurat. Untuk Nabi Isa, Injil. Nabi nan sabalun itu, Mushaf se namonyo. Mushaf Ibrahim, Mushaf Idris, Mushaf Adam. Istimewa untuk Nabi Muhammad, namanya Al-Quran. Ya kan? Al-Quran itu apa artinya? Yang dibaca. Ya kan? Al-Quran itu artinya yang dibaca. Jadi, jan sampai Al-Quran di rumah awak talatak baabu. Ambo pernah, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, kalau di Padang, kalau ado kamatian, itu jamaah musajik ko pai takziah. Takziah ko dibawa ustaz, cik, untuk memberikan pengajian, membujuk keluarga yang ditimpa musibah. Biasonyo ayat nan dibaco tu nan rutin, Surah Al-Baqarah ayat 153 sampai 157. Iya kan? Ah, kito giliran kan dimulai acara, dimulai dari protokol, sudah tu baca Quran. Acok ambo basobok di rumah penduduk tampek awak takziah ko, sudah nyo ambiak Al-Quran tu di ateh lamari, diambiak bulu ayam tu. Kiro-kiro lai ado tuan rumah tu baco Quran? Indak, sampai baabu. Jadi, urang Islam ko banyak jumlahnyo, tapi ndak tahu hakikat kitabnyo. Nah, jadi, untuak nan katibo, kalau den kecek tu, lai tadanga dek Apak tu. Al-Quran tu ka dibaco, ndak dilatak-latak di ateh lamari tu. Kalau indak Apak baco-baco, sampai mati Apak tatap ndak batambah kapandaian. Akhirnyo ambo tanyo, urang sanak Bapak buliah ndak nikah? Nyo kan sadarah tu. Ambo, adiak ambo, kan sabapak kami tu, anak kami buliah nikah. Ado urang mambantah, tu sadarah mah, Ustaz. Jadi wali nikah yo buliah. Baa mangko buliah? Karano ambo tahu ayat itu. Di ma? Di Surah An-Nisa. Baa mangko buliah urang sanak Bapak nikah? Ndak dilarang dalam Al-Quran. Di adaik nan dilarang. Iya kan? Ah, kalau ndak baco-baco, awak pabilo ka tahu? Ah, datang mangaji model iko ko, alalok lo. Ayo pandialah sampai mati. Nah, ini ibu dan bapak. Jadi, Apak baranak laki-laki. Ado adiak Apak laki-laki, babini nyo, baranak lah nyo, anaknyo padusi. A, bakanai ati anak Apak tu buliah dinikahan, baa mangko buliah? Ndak dilarang di Quran. Jawabnyo itu sajo. Bacolah Surah An-Nisa tu, nan 17 macam urang nikah tu. 17 nan tak buliah urang dinikahi. Lain dari itu, buliah. Ibu tiri kan ndak manga-manga jo awak tu doh, ibu tiri. Iya kan? Tapi kalau lah dipergauli dek ayah awak, lah laloknyo baduo, lah jimaknyo, ah, carai ayah awak jo nyo, ah, ndak buliah ibu tiri tu dinikahi lai. Karano lah mantan bini ayah awak. Bisa sajo kalau iblis masuak, bisa. Ma, iyo carai ama jo apa? Iyo. Ama dek lai mudo jo baru den kanai ati ka ama, aden se lah laki ama lai. Namonyo stepmother. Tu bahaso Piamannyo. Ibu tiri. Ndak boleh. Tapi kalau alun sempat ayah awak mempergauli, nyo nikah jo mandeh tiri awak tu. Alun sempat nyo bergaul lai, alun bergaul suami istri, entah sababnyo, mungkin ayah awak ko baun jariang muncuangnyo, lari bininyo ko kalua, bisuaknyo mintak carai lai. Akan ndak nyo pergauli dek ayah awak tu doh. Akan ati awak ka mandeh tiri nan alun dipergauli tu, buliah nikah. Itulah ado dalam Quran sadonyo. Baa mangko ndak tahu awak, dek ndak mambaco. Al-Quran balatakan dalam lamari. Namonyo Al-Quran. Al-Quran itu apa? Saya ulang lagi, untuk dibaca. Akar katanya qara'a yaqra'u iqra. Iqra tu fi'il amar. Bacalah, bacalah. Kalau rajin nak baco, tahu ndak? Tahu. Cubolah urang nan suko mambaco, Pak, banyak nyo tahu. Iya kan? Ado urang ambo curitoan, kaum muslimin, ambo mangaji ka Mahek. Rupo banyak situs Minangkabau sinan. Ambo curitoan, ambo alun pai ka sinan lai tu, Ustaz. Tapi nan Ustaz curitoan tu dalam kapalo ambo, ceh. Banyak nan tatingga di Ustaz, walaupun Ustaz lah pai ka sinan. Baa kok tahu, Pak? Mambaco je. Jadi urang nan palalok ko bitu je di rumah. Tak ado baco-baco, tibo rumah lalok. Sudah makan lah, lalok samo jo ula. Ula tu pun ndak batambah kapandaiannyo kan dek lalok panjang. Sudah makan mayam, lalok. Sudah makan kambiang, lalok. Lai batuka karosong ula ko sakali ampek bulan? Kuliknyo lai ndak? Lai? Ndak ado nan tahu, Apak, nah jawab lah. Kalau indak kecek ni indak, kalau lai kecek lai. Ula tu sakali 3 bulan, Pak, batuka kuliknyo. Iya kan? Tapi parangainyo ndak barubah. Ajan jadi ula ko awak. Bara nan ka rancak kulik ula, kamudian lah dituka, nyo tatap biso dan tatap manggaluang. Tatap jago, sudah makan lah, ndak ado parubahan. Andaknyo awak dalam iduik ko samo jo ulek bulu nan lakek di jambu paraweh. Ulek bulu tu kan sangaik biso, Pak. Tapi ado kasadarannyo, suatu kali nyo mandoa ka Allah, "Urang nan kanai biso ambo ko ndak ambo sangajo doh, ya Allah. Dek kulik ambo samo jo daun paraweh ko ndak nampak dinyo. Jadi nyo mamanjek ndak nyo caliak-caliak kanai kuliknyo di ambo. Kalau taruih ciko tu taniayo manusia maambiak paraweh, ya Allah. Jadikanlah diri ambo barubah, ya Allah, ambo ka maubah perilaku lai, jan biso jo ambo." Makbul doanyo ko, Pak. Kalualah aia ludahnyo dari muluik ko. Aia ludah tu babanang-banang. Iya kan? Sudah tu nyo punta jo tanduaknyo, nyo kan batanduak tu. Ah, jadilah nyo kapompong. Kapompong tu balubang di ujuang, ah, masuaknyo ka dalam lai. 40 hari nyo dalam kapompong tu, Pak, samo jo urang suluak. Urang suluak kan 40 hari. Ah, samo dalam. Ka rumah bini baru nyo ndak pulang, ka rumah bini lamo ndak pulang, makan indak, minum indak. Lah 40 hari tu nyo kalua, lai ulek bulu jo nyo lai? Indak, lah barubah jadi ramo-ramo. Ramo-ramo sayoknyo balang, badariang bunyi cingkariak, maraok ka sawah tangah. Banyaknyo 44, enggoknyo ka bungo juo. Kama enggoknyo lai? Ka bungo. Manga karajonyo lai lah jadi ramo-ramo? Mamindahan bibit bungo jantan ka bibit bungo batino. Iya kan? Setelah ramo-ramo tadi mambawa bibit bungo jantan ka bibit batino, ah, kecek bungo batino, "Terima kasih, kupu-kupu. Engkau telah mempertemukan cinta kami yang telah lama tertunda. Karena kami ndak bisa berhubungan, kami ndak bisa bergerak. Ternyata Allah menggerakkan, engkau menikahkan kami, sudah menjadi P3N kami." Apa artinya? Ramo, ulek bulu lah barubah jadi ramo-ramo, karajonyo manga lai? Ndak mamantak urang lah doh, tapi menghubungkan silaturahim melalui pernikahan bunga. Iko nan ka kito tiru. Jadi sudah mangaji ko bisuak, ibu-ibu dan bapak-bapak baco Quran lai di. Buliah jan pandia awak sampai mati. Umua batambah juo, wakatu abih juo, badan batambah usur, ilmu ndak batambah. Atu mangko Al-Quran turun pertama tu, Iqra, baca, baca, baca. Ado kawan nyo suruah awak kerja, kerja, kerja. Petunjuk kerja tu ndak ado kerja panjang tu. Baco dulu, baru ado juklak. Bu, ibu ingin jadi ula atau jadi ramo-ramo? Ula batuka kulik lai, tapi parangai ndak barubah. Tatap manggaluang, tatap biso. Ah, inilah orang yang jatuh kepada derajat ular tadi, berarti dia sudah jatuh kepada derajat asfala safilin, lebih rendah dari telapak sepatu. Tapi Allah ndak mainginkan awak itu. Manga kedatangan Nabi tadi, Al-Quran nan nyo bawo dek Nabi ko, "Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haq liyursyidun nasa ila sabilil huda." Untuk menjadikan kita manusia semakin cerdas mempelajari agama ini. Kalau kita semakin cerdas, maka kita akan dibawanya sabilil huda, kepada jalan petunjuk. Sampai sinan sajo? Indak. "Wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur." Akan dikeluarkannya kita dari yang gelap kepada yang terang, dari yang tidak tahu kepada tahu, dari kehidupan yang tidak tahu arah kepada tujuan yang sejati. Ya kan? Jadi, Pak-pak, ambo mohon yo, kok lai ingin salamaik akhirat, jan badomino jo sudah sumbayang Isya, lai tadanga dek Apak tu. Bacolah Al-Quran, labiah-labiah nan lah baumua 60 tahun ka ateh, Pak. Cubolah caliak muko Apak di camin nan lah 60 tahun ka ateh ko, bantuak taruang bauok. Caliaklah. Abuak putiah, sasunguik putiah, jangguik putiah. Lah 3,5 tahun kamatian bini, dak ado urang nan nio tu. Kana di den urang gaek tu, dah itu. Ni, Bapak. Iko marasainyo awak lah jadi urang gaek. Ndak lo mambaco-baco Quran. Barakali rugi awak. Bari, Bu, tu. Jan maangguak-angguak se, iyo atau ndak? Tadi lupo ambo, baru ambo ulang baliak, dih. Nan ambo hormati Bapak Ketua Kemakmuran Masjid Nurul Iman, Desa Batu Balabuah Duo, Nagari Sungai Naniang, Kecamatan Bukik Barisan. Nan ambo hormati Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, ibu-ibu PKK, ibu-ibu Dharma Wanita, ibu-ibu Bundo Kanduang, ibu-ibu Wirid Yasin, ibu-ibu BKMT, ibu-ibu kapalo julo-julo. Sadonyo ambo hormati. Mudah-mudahan ibu-ibu sehat. Sudah tu, seluruh pengurus masjid dan musala sanagari Sungai Naniang yang telah kerap kali melihat saya di YouTube, tadanga urang gaek ko kamari, walaupun jauah mandaki, dipisah oleh duo bukik, bapak-bapak dari jamaah musajik lain, musala lain, datang di Masjid Nurul Iman. Ambo doakan masuak sarugo sadonyo. Barapo bulan nan lalu, ambo pernah di musajik lain diundang di Sungai Naniang, tapi batal. Jadi, ambo kamari kini ko, banyak urang ndak picayo. Dahulu lah sabulan baliau ustaz tu ndak datang. Ah, sababnyo ndak datang, ambo tarangan kini lai dak, ah. Bapak-bapak, baliau macet-macet dari siko ko. Sabab nan ditampuah jalan Padang Bukittinggi. Itu acok macet. Ari ka magrib, baliau dari Sungai Naniang ko baru tibo dakek Aia Mancua. Ruponyo ujan lah labek, Aia Mancua tu nan biaso di batang aia tu jo tibonyo, kini di tangah jalan. Ndak bisa urang lalu. Sadang ambo nan ka dijapuik di Padang baru. Kalau di Aia Mancua tu alun saparo jalan lai tu doh, Pak. Saparo jalan lo. Iya kan? Anyo manelepon, ndak mungkin pai ko doh lai. Kironyo iyo jauah. Kok kamari jo ambo sari tu, ah, subuah tibo lai. Ah, jadi batal. Ah, jamaah musajik nan di bawah atau pengurus musajik nan di bawah, ado ndak datang kini? Lai. Itulah panyababnyo, Pak. Iko lah Ustaz Kalera mah, lah sabulan balihonyo, nyo ndak datang. Kalau ado Apak mangecek, itu lah ambo maafkan. Kini baa mangko bisa siko, Pak Ustaz? Iko namonyo buah salek. Indak wali nagari ko nan santiang doh. Buah salek, ambo lah mangaji jo ka Situjuah, lah mangaji apo, siang ko ndak ado. Baiko malam. Ah, mangko dijawek lah dek anak ambo, ayah ambo wirid di Situjuah malam ari tu, Pak. Kalau lai siang bisa di Sungai Naniang, atunyo. Ya kan? Kalau malam Bapak minta, ndak bisa kan, Pak? Bulan Juni bisa nanti lai. Itu kalau iduik lo mah. Ya kan? Sabab urang umua 71 ko lah rawan mati. Iyo, Bu. Ibu nan datang kini ado suami umua 71? Kalau ado, kok matinyo jan ditangih juo, urang lah patuik mati juo tu mah. Ya kan? Ako nangih-nangih juo suami mati, umuanyo lah 71. Ustaz lah patuik juo mati tu, iyo. Tapi baa mangko alun nyo mati, sababnyo dek ibu. Bah tu, ibu pasti mandoa. Jolong se masuak ambo lah baitu ape mamoto ambo. Tu tandonyo urang tu ingin ambo datang. Ah, tu Ustaz Kalera tu tibo, anyo foto sakali. Iya kan? Iya kan? Ah, jadi dek doa urang banyak ko, indak jo nyo matian ambo dek Allah lah. Bisuak lai tahu ibu kama ambo pai lai wirid. Ka bawah Piaman saketek. Pi malalui lauik, jo kapal tabang pai ka sinan. Namonyo Sydney. Talatak di banua kangguru. Ado urang Minang sinan, Ustaz. Ndak ado nan sacadiak urang Minang ko urang di dunia ko doh, Pak. Takuruangnyo nak di lua, taimpik nak di ateh, bajalan sorang nak dahulu, bajalan baduo nak di tangah. Tu urang Minang ko, Pak. Di ma nagarinyo tu, nyo turuik. Kalau ado lah urang Minang ko jalan ka bulan, nyo pai juo manggaleh sate danguang-danguang tu. Jadi, di mana saja negara di belahan dunia ini, ada orang Minang merantau. Nan lah manalepon ka ambo tu, Amerika, urang Minang di Amerika, urang Minang di Inggris. Iya kan? Ah, kalau lai mudah dapek visa, alai lo iduik ambo. Kan bisa kan tu? Sabab nan Australia ko, Pak, lah 3 bulan urang nan ka ambo ko maurus visa. Karanyo hubuangan awak jo Australia ko kurang sehat sajak bom Bali dulu. Iya kan? Ha. A nan nyo mintak, mujua parsaratannyo ndak bini, kalau bini lah susah mah dek dipai. Sabab bini ndak ado. Iya kan? Parsaratannyo SK pensiun. Tu tabuangan pitih sakurangnyo 100 juta. Sadangkan ambo lah pansiun, urang pansiun ko lai tahu apo? Bagabuang jo PDIP, tapi ndak partai Bak Mega tu doh. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Ah, itulah urang pansiun. Sia nan manolong mangko bisa kalua visa, urang nan ka mambawa ambo ko. Kami pindahan sajo tabuangan kami ka rekening ustad dulu. Baiko lah salasai, tabuang tu, kami ambiak baliak. Kok ditinggaan sajo di dalam, baanyo aja. Ati, iya kan? Jadi, ibu-ibu kaum muslimin, sia nan datang malam kini, alhamdulillah, tacaliak dinyo nan aslinyo, ndak gambar-gambar di YouTube sajo. Nampak talingonyo ketek sabalah gitu dia. Nampak iduangnyo sarupo palapah karambia, kambang ka bawah. Nampak giginyo jarang kuniang. Nampak sisunguiknyo, jangguiknyo lah bauban. Ado lo kawan manuduah ambo, dulu kan ambo ndak bajangguik ko. Ko ustad ko lah salapi lo macam. Lo panjang lo jangguik. Ternyata memang ada hadis, Pak. Dipaliaro jo jangguik ko agak saketek. Saindak-indaknyo, indak nan manuruik sunnah, ado jo gunonyo. Lai tahu apak guno jangguik ko? Elok pulo barumpuik panjang ka makan jawi balang tigo, elok lo bajangguik panjang salemo jatuah di tampuangnyo. Itu saindak-indak. Malaki awak maambiak sapu tangan jo tisu, nyo lai lakek siko. Ndak lansuang ka baju. Jadi panjangnyo lah jangguik ka saketek. Di ma nan ka ado tu sapu tangan dalam saku awak? Nah, sekarang ibu-ibu dan bapak-bapak, supaya bertahan takwim kita, jaga lidah kita supaya terus membaca Al-Quran. Kemudian dirikan salat. Orang yang beriman membaca Al-Quran, mendirikan salat. Antara salat ini dengan infak, dengan sadakah, itu selalu diseiringkan oleh Allah dalam Quran. Cubolah baco. Aqimus salah wa atuz zakah. Ya kan? Aqimus salah wa anfaqu mimma razaqnahum yunfiqun. Artinya apa? Rajinlah urang salat, jo salat-salat sunat, pi nyo kikir bainfak untuak kaparaluan musajik. Orang tu ndak dapat pangakuan beriman dari Allah. Jadi orang salat harus pemurah. Karena kita hanya penyalur, Pak. Rasaki diagiah Allah, kito infakan mambangun musajik, dibaliakan baliak ka jalan Allah. Kita hanyo jadi penghubung. Kan ambo nan payah baladang pinang, baladang coklat, Ustaz. Iyo, nan magiah tanago untuak baladang sia? Kalau apak ndak amuah lalok, mato lai ka talok baladang siang. A sia nan malalokan mato malam? Allah, Pak, nyo suruah, "Wa ja'alna naumakum subata." Ambo ndak sembarang mangecek doh, Pak. Dijadikannya malam untuk kamu istirahat, untuk kamu tidur. Ndak ado nan sanikmat lalok tu lai, Pak. Segar badan awak jago. Ba mangko kuaik awak pagi ka sawah ka ladang, dek istirahat malam lalok. Iya kan? Nan tabaliak lalok tu ciek makhluk ko nyo, musang. Siang jago, malam lalok. Iya kan? Musang. Nyo jago malam tu manga? Mancilok ayam. Ado urang nan maniru itu, ado urang maliang. Iya kan? Itu dia. Jadi, infak ini, ibu-ibu dan bapak-bapak, akan jalan bagi orang yang percaya bahwa berinfak hanya bisa sebelum meninggal. Sapakaik ndak awak marombak musajik ko? Nyo kadang-kadang ado lo jamaah ko, Pak, dek kadangkalan ilmunyo, kalau dibuek musajik baru, diruntuah iko, ilang wakaf urang. Atu di ma kajinyo kalau dapek itu, ah? Ado apak nan bapandapek itu ndak? Kalau ado, tunjuakan ka ambo di ma asa kaji tu. Kalau diruntuah musajik lamo, ilang infak urang. Tapi kalau didirian rumah bordir sasudah tu, ndak sakadar infak urang ilang doh. Awak badoso. Yang akan kita bangun lagi masjid, tidak akan hilang. Jadi orang yang salat tadi, dia yakin berinfak itu kapan? Sebelum meninggal. Sia nan mangecek co itu? Allah. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wahai orang yang beriman, janganlah kamu dilalaikan untuk mengingat Allah tersebab harta dan anakmu. Jadi, yang mendominasi, menyebabkan orang lalai mengingat Allah ini karena mengurus harta dan mengurus anak. Ambo patang di Alahan Panjang, Pak. Urang azan magrib tu, masih ado urang maracun bawang. Aco ambo tanyo, apak-apak, ibu-ibu, a Tuhannyo saat itu? Buat jalan aku, ya. Yo. Apo Tuhannyo saat itu urang lah azan magrib, nyo maracun bawang jo? A Tuhannyo? Bawang. Kata Allah di dalam Al-Quran bagaimana? Apabila sudah tiba seruan Allah, maka segeralah engkau tinggalkan segala kesibukan. Ya kan? Kecuali kalau kamu musafir. Kami salat di Guguak tadi, Pak, itu ambo jamak sakali salat asar. Karano kaum muslimin, sabanta ko ambo caliak tamasuak waktu salat, ya kan, nan kami lakukan tadi, tu 2 jam dari Sago Halaban sampai ka Sungai Naniang. 2 jam. Baiko sudah magrib ka mangaji di Situjuah, Banda Dalam. Iya kan? Nah, makanya saya jamak waktu asar. Apak beko dek apak urang siko, eh. Sudah ngaji ko kan ambo pai. Baa lo ustaz tu urang azan nyo pai. Ah, kalau apak ndak tahu lah den kecekan, lah bajamak tadi. Lai tarangan apak tu. Iko ustaz ko mangaji se nan pandai, urang azan nyo pai. Ya kan? Saya musafir, musafirnyo lah belok-belok. Baa babeloknyo? Dari Padang ka Surian. Di ma Surian tu, Ustaz? Antaro Solok Selatan jo Kabupaten Solok. Jauah, Pak. Sudah tu, kaum muslimin, wirid di Aia Dingin, Alahan Panjang. Sadonyo jamaah sinan basalimuik kain saruang. Ya kan? Dek dingin ari. Ah, baisuaknyo mangaji di Aia Tawa lai. Pi samo se dinginnyo Aia Tawa jo Aia Dingin tu. Untuang sajo di penginapan tu ado mandi aia angek. Ah, sampai lo kamari, babelok jalok jadi musafir. Jadi, Allah memberikan keringanan, buliah dijamak, wakatu nan duo dijadikan ciek, rakaat nan ampek dijadikan duo. Namonyo jamak qasar. Bukan kasar, qasar. Kalau kasar tu bahasa Indonesia. Iya kan? Ha, orang itu kasar sekali. Tu imeknya tidak sehat. Tapi qasar artinya memendekkan, yang empat dijadikan dua. Nah, jadi yang banyak melalaikan kita mengingat Allah ini karena mengurus harta dan anak. Ke depan jangan dibikin lagi kalau kita ndak musafir. Kalau musafir buliah, tapi kalau ndak musafir harus segera ke masjid apabila terdengar orang azan. Dan orang tercepat pergi, Pak, kata hadis Nabi, beda pahalonyo. 10 menit wakatu ka masuak, apak lah barangkek dari rumah. 5 menit wakatu ka masuak, apak lah sampai di masjid. Kan sabalun urang azan, apak tibo tu. Itu kalau diagiah pahalo ko babadan, dapek apak pahalo sagadang gajah. Pahalo kan ndak babadan doh, gaib mah. Urang nan datang sasudah urang azan, iya kan? Itu dapek pahalo sagadang kabau atau sagadang sapi simental. Kalau urang tu datang, urang lah kamat, ndak satonyo salat sunat, dapek pahalo sagadang jawi. Kalau urang lah salat duo rakaat, inyo sato duo rakaat tarakhir se lai, bekonyo manyambuang, dapek pahalo sagadang kambiang. Urang nan datang lah salasai urang mambaco salam, lah sudah salam, pinyo lai ka musajik jo, dapek pahalo sagadang talua ayam. Iya kan? Urang nan tak datang, kaum muslimin, pinyo lai sambayang di rumah, dapek pahalo sagadang samuik. Itu kalau pahalo diagiah badan. Jadi, nan paliang rancak tu datang ka musajik ko, sebelum orang azan, kita sudah beruduk, kita sudah standby, dan sudah salat tahiyat masjid. Ah, biasakanlah itu. Nyo apo-apo ko kalau tabiaso, Pak, ringan se awak lai. Walaupun urang tu gapuak. Nan kecek awak kan urang kuruih ringan, langkah se kakinyo ka musajik ringan. Nyo dek ndak tabiaso, urang kuruih tu nan palalok pagi. Iya kan? Ah, kadang-kadang ndak lo sambayang tu lah. Nyo tasasak minum kopi. Ah, kan ado aia ludah mailek lalok siko. Pak, hanyo bituan se ka minum tu. Ah, tu minum lah. Ya kan? Ya kan? Ah, kemudian sambungan ayat tu, ambo ulang ayatnyo di ateh baliak yo. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa man yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Sia nan lalai maurus harato jo anak, mangingek Allah dalam salat, maka itulah orang yang rugi. Nah, ayat sasudah itu, ko ambo ingek nah, karano awak ka mambangun musajik rancak. Ah, kecek Allah, "Wa anfaqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Ya kan? Ado imam macok mambaco ayat ko, Pak, pi aratinyo ndak tahu nyo. Sahinggo samo jo buruang beo. Buruang beo a nan diaja kan pandai nyo, pi aratinyo ndak tahu. Kalau tahulah buruang beo tu a nan nyo baco, bisuak pasti pai nyo ka tukang jaik. "Manga buruang beo?" cek. "Ambo nyo aja di tuan ambo manutuik aurat, malu ambo pakai bulu ko se, bueklah baju agak sapatagak lah," cek. Barana hebatnyo buruang beo tu maniru kecek urang, lai ado nyo pai ka tukang jaik mambuek baju? Indak, sabab nan nyo baco tu nyo ndak mangarati tu. Jadi, nan katibo imam-imam di musajik, rajinlah kito mambaco ayat panjang-panjang tu, harus kito kuasai aratinyo. Kok indak, awak nan mambaco tu nan malangga. Atau urang nan mambaco tu yang kikir. Kecek Allah tadi dalam ayat, "Nafkahkanlah hartamu untuk kepentingan agamamu sebelum datang kematian kepadamu." Jadi, kapan kita bisa dari kita sendiri berinfak? Sabalun datang malaikat maut. Kini ambo tanyo ibu-ibu lu, nan takantuak-kantuak, Pak. Raso-raso ka mati indak ibu malakik sore beko? Indak? Abang ka baitu jo. Nah, jadi berinfak itu yang sempurna kita menjadikan memberi untuk jalan Allah itu ketika kita hidup. Lah, masih ayat itu ambo baco sampai ka bawah, yo. Allah manyuruah kito bainfak sabalun datang kematian. Tapi sebahagian besar manusia lah tibo malaikat maut, baru nyo nak bainfak. Ayatnyo nan tadi jo baru tu, Pak, alun barubah ka sureknyo. Iya kan? Qabla an ya'tiya ahadakumul maut. Ah, ado urang, fayaqula rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib. Ako nan banyak. Lah tibo malaikat maut, lah siap nyo ka maambiak angok, ah, kecek urang nan ka diambiak angok ko, ndak bisa kamatian ambo ditunda agak sasaat, ya Allah. Ah, kecek Allah, ka manga waang? Itulah kok dialog lai. Fa asaddaqa wa akum minas salihin. Sagalo arato ambo ka ambo infakkan Allah. Ndak sabagian. Di ateh Allah manyuruah sabagian, ndak sadonyo doh. Ah, lo biaya anak awak sekolah, ah, biaya makan awak, ya kan? Sabagian disuruah Allah. Tapi ketika malaikat maut datang, orang yang kikir tadi, apa katanya kepada Allah? "Fa asaddaqa, seluruh harta saya akan saya infakkan." Kebun sawit di Pasaman, kebun sawit di Sangir, kebun sawit di Muaro Sakai Pesisir, kebun sawit di Kuantan Singingi, Taluak Kuantan, kebun sawit di jalan ke Pekanbaru akan saya infakkan semuanya, ya Allah. Wa akum minas salihin. Apakah tergiur Allah semua hartanya akan diinfakkan, sedangkan malaikat maut sudah hadir untuk mencabut rohnya? Lai namuah Allah menunda? Ambo bacoan ayatnyo baliak supayo yakin awak. Jadi beko sudah ko, kalau ado nan tak mambawa pitih, dek awak mambangun musajik, itu sadakah jariah, bukak galang, bukak cincin, agiahan ka pangurus. Labiah-labiah nan lah baumua 70. Ndak ado gunonyo ibu bagala ameh tu lai. Bisuak ibu mati. Ndak ada gunanya. Tapi kalau diberikan ke pengurus, terus membangun, dia akan tetap kekal abadi menjadi modal kita di akhirat. A jawek Allah ka urang nan sarupo tadi, katonyo ka nyo infakkan aratonyo sadonyo, dan inyo ka akan tetap beramal saleh, ndak ka malalai-lalaian wakatu lai. A jawab Allah, "Wa lan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Kalau ajal lah sampai, lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupaklah panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, nan punyo angok ang tu ambo, kecek Allah. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa ditulak, mujua ndak dapek diraiah, ka bapisah badan jo nyawo. Di ateh lah den ingekan waang, sabalun tibo malaikat maut, sabagian arato ang infakan. Tapi waang lah ka mati, mamohon ditunda kamatian waang. Kini mati se lah waang lai, jar Allah. Bab itu, sifat lamo ang tu babaliak-baliak. Andaikan den undur kamatian ang, iduik ang 2 tahun baliak, sifat kikir ang tu tibo baliak. Kini jangkang se lah ang lai. Lai tahu jangkang? Tu baso kampuang ambo di Baso. Kalau ado tabuah babunyi tu, tigo-tigo, sia jangkang tu aja. Di tabuah bunyi tigo-tigo tu, magiah tahu ado warga kematian. Ambo samparonoan yo, tu kan tabuah digua tigo-tigo tu nyo kan. Ambo sudahan sampai salasai, simak andi. Kalau awak lah mati, ari patang matoari turun, awan ibaraik merah sago, malam nan indak lamo lai. Itu dimulai jo sakik tu. Ado sakik gulo, ado sakik gilo. Ya kan? Ado sakik darah tinggi, ado kolesterol balabiah. Ya kan? Ado vertigo namonyo kini, Pak. Darah ndak tinggi, kolesterol elok, tapi paniang baputa nagari ko. Bab itu, peronda ko duonyo diagiah tigo, tu manjak-onjaknyo. Vertigo namo sakiknyo. Karano nan normal tu per tu duo, diagiah tigo tu tempang. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, orang yang kikir sebelum mati, diundur kematiannyo dek Allah, iduiknyo baliak, sifat kikirnyo tu babaliak-baliak. Iya kan? Jadi, karano kito masih sehat sadonyo kini, ya, indak na kini ibu agiahan. Kalau katidiang ka katidiang tu paliang-paliang 1.000, 2.000, 5.000, 10.000. Paliang tinggi 20.000, paliang tinggi bana 50, paliang tinggi bana 100. Kok dicaliak kini tu, pitih nan lah dietong tu, lai ado nan sirah, Pak. Ndak bara tu. Ha. Iya kan? Kaum muslimin, ado urang batanyo ka ambo, "Ustaz, bisa arato dibawo mati?" Bisa. Baa caronyo? Sabalun awak mati, infakan. Ndak bitu doh, ado lo urang, ndak bitu doh, Pak Ustaz. Kalau nan bialah bapitaruah ambo ka anak, ameh ambo ado 700 kilo. Kalau mati amak beko kubuan samo jo ameh amak, di ndak kamuanyo tu. Jadi sabalun awak mati ko diinfakan. Iya kan? Karena apa? Balasannya ndak tanggung-tanggung. Iya kan? Pahalanya ndak tanggung-tanggung. Tapi bukan pahala saja. Arato nan awak infakan ko di dunia ko diganti dek Allah baliak ko. Ambo pensiun ambo kan 2 juta. 2.039.000. Abah ambo ka babini baliak tu. Atu babini awak nyo masabuik rumah lo bini baru ko. Pitih 2 juta nan tarimo sabulan. Tapi tatap ambo infakkan sabagian pensiun ambo tu. Nyo ganti dek Allah, nyo ganti. Tadi lah bainfak lo ambo pagi tu. Iya kan? Ha, lah nyo ganti dek Allah malalui urang Alam Panjang. Iya kan? Abih ko nyo ganti lah dek Allah malalui urang Sungai Naniang ko. Kalau pensiun di kantua, 2 juta. Tapi untuak iduik bisa tu, Pak. Tapi kalau maniru gaya iduik, 20 juta pun ndak sampai. Iya kan? Ah, jadi ibu yang masih aktif suami istri, anak ambo ibu-ibu muda ko, belanjalah sesuai dengan pendapatan suami kita. Jan mancaliak kateh. Kalau mancaliak kateh, ndak ado basyukur. Ya Allah, urang tu lah pakai pesawat pribadi, ya Allah, ambo oto Alphard nyo. Pabilo ambo ka dapek pesawat pribadi, ya Allah, sarupo urang rumah makan sederhana tu. Bos rumah makan sederhana tu, Bu, pakai pesawat pribadi, Mak. Isinyo 250 urang. Jadi bisa urang kampuangnyo nyo bawa raun jo pesawat pribadi. Kalau urang mampunyo oto Alphard indak basyukur, ndeh, di ambo oto Alphard, pilo ambo ka pesawat pribadi. Awak nan baoto Alphard tu, caliak urang baoto Kijang lamo nan tahun 82 tu basandiang sadonyo oto tu. Iya kan? Ha. Iya kan? Ah, syukur awak pakai oto Kijang lamo tahun 82 tu. Urang hanyo punyo Honda bebek lah baserak olinyo. Diiduikan tu, cer, pa, pa, pa. Ah, tu bajalan agak 10 meter nyo mati lo. Syukur saya punya Kijang tahun 82, ya Allah. Urang pakai motor lah, cok rusak lah. Awak nan pakai motor tu caliak urang pakai sepeda. Jan dicaliak urang pakai oto. Pabilo ambo ka dapek oto ko, ya Allah, motor buruak se ambo tu. Ha, ndak itu dicaliak, caliak urang punyo sepeda. Ambo mandaki dari Tanjuang Bungo, taruih ka Koto Tangah, sampai ka Sungai Naniang, lai ndak mangayuah doh, ya Allah, ado motor bebek ambo. Urang jo sepeda tapasonyo turun, ndak talok mangayuah mandaki Sungai Naniang ko doh, ya Allah. Ambo kok bajalan disuruah dari Payakumbuah ka Niak pai mangaji, ya, ndak ganggu. Kalau bajalan, tadi jo oto Pajero. Iya kan? Ah, sudah tu dapek lo makan siko. Ambo sabana basyukur dapek makan tadi tu. Ambo sabananyo ka maajak apak-apak ko makan di Payakumbuah tadi. Kok tasingguang nyo beko, bakato lah kasip. Paruik ambo lah samo jo digawik tupai lapak tadi mah. Iya kan? Tapi ibu-ibu ko arif. Ustaz ko dari jauah. Adaik tamu dibawa naiak, adaik alek dibawa duduak. Dapek bana di urang 50 Kota. Urang 50 Kota ko lah nan paliang manang di Minangkabau. Bab itu, kami di Agam punyo batang aia, namonyo Batang Agam. Nan mamanfaatkan sia? Urang 50 Kota nyo ganang aia tu di Koto Panjang tu untuak pambangkik tanaga listrik. Urang Agam ko itu sajo. Bara terkenalnyo sate Danguang-Danguang. Cubo ibu tanyo ka Danguang-Danguang tu. Iyo urang Danguang-Danguang nan buek? Tidak, urang Bukittinggi. Iya kan? Ah, tapi dek nyo tingga di Danguang-Danguang dan tanamo sate. Nah, itu eloknyo urang 50 Kota tu. Lambangnyo kambiang, warnanyo itam. Corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho, rumpuik nan indak makan daun, urang karajonyo dapek namo. Baruntuang, Pak, jadi urang 50 Kota. Agam simbol sirah harimau campo, barani karano bana, pi gadang sarawa. Nyo polok-olok se urang Payakumbuah. Sagadang tu batang aia, nyo nampakkan aia. Iya kan? Gadang sarawa urang Agam. Apa bedanyo di ibu gadang sarawa jo sarawa gadang? Kalau sarawa gadang nan untuak basilek tu. Rancak tu, lapeh langkah awak dinyo. Kaki awak pas kalau manendang. Ah, kalau nan gadang sarawa tu, ah, contohnyo. Ambo sabagai mubalig, Pak, dek banyak urang mamintak, kadang-kadang kan balimpik jadwal ko. Ado anak Iyen-Iyen tingga di musajik ambo. Di Bukik Putuih dulu, dak musajik nan kini doh. Nyo kuliah di Fakultas Dakwah. Dakwah ko nah jurusan inyo. Tolong gantian Buya yo, nak. Khutubah balimpik sakali. Ndeh jan lai Buya, ndak ado bahan awak dah. Anak IAIN kuliah di Fakultas Dakwah, ndak ado bahan untuak badakwah. Ah, tu nan gadang sarawa tu. Kalau sarawa gadang tu paguno untuak basilek. Lai tadanga dek ibu tu. Jadi kalau ado kapandaian, harus tampil kita di muka publik. Kok indak, pabilo darah Bali awak ka ilang? Ya kan? Nah, jadi segeralah berinfak untuk membangun musajik. Ndak pahalo se dapek doh, tapi pitih awak diganti dek Allah baliak. Cubolah di ibu, semakin banyak ibu bainfak, semakin banyak gantinyo. Iya kan? Kalau ibu sudah bainfak tu, ibu baladang lado. Iya kan? "Ya Allah, kok babuah lado ko, ambo bainfak lo baliak, ya Allah." Allah mandanga doa tu. Iya kan? Nyo jadian lado ibu tu, pupuaknyo pupuak kandang sajo. Ndak ado gai pupuak TSP, ndak ado pupuak daun, ndak ado pupuak gulo. Pupuak kandang sajo nan dikicirikan jawi jo ayam, dicampua jo dadak lapuak, dilatakkan ka tunggua lado. Batangnyo gadang, dahannyo rampak, rantiangnyo rimbun. Dari rantiang kalua daun, dari daun kalua bungo. Bungonyo co bintang timua, bungo jatuah putiak kalua, dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, nan rago tatakok di nan maha. Duo kali manjua, dapek Toyota Kijang Innova ciek. Ai, ibu basadakah 200 ribu tadi. Ai, ibu kalua lo labiah itu baliak untuak iko. Iya kan? 1 juta ibu agiah lai. Bisuak nyo pulang dek Allah baratuih, satau ambo, Pak, ndak ado urang pamurah nan jatuah bangkrut. Ndak ada. Bukan pahala saja, uangnya itu diganti oleh Allah kembali. Picayo ndak? Uji dulu untuak picayo se. Uji dulu. Kalau ado nan bagalang ibu limo ameh, kini agiahlah ka pak pangurus. Iya kan? Para jamaah, ndak ka sampai satahun doh dapek dek ibu galang ko moleh ameh. Sabab nan bansaik tu awaknyo, Allah tu ndak pernah bansaik. Allah tu tahu sia nan babuek baiak, pastinyo baleh jo nan baiak. Ado lo urang, Pak, "Ustaz, kecek Ustaz tu ambo picayo, tapi nan ka ambo ndak ado nyo ganti dek Allah doh, Ustaz. Bitu-bitu je iduik ambo nyo. Malah manyasa ambo basidakah tu. Ndak ado gantinyo doh." Kalau ada seperti itu, Pak, jangan menyesal. Syukur saja. Tandanya Allah nanti akan memenuhi penggantiannya setelah ibu dan bapak dalam sorga. Apak tahu kalau awak masuak sarugo, bara bini dapek? Alah, tadanga Buya salamo ko mamacoan. Kato Nabi, Pak, awak masuak sarugo, ditambah bini awak dek Allah sambilan. Itu ndak urang biaso, bidadari, hurun ain. Ndak pernah diawai laki-laki lain lah. Iko bini nan kini ko alun tahu antah diawai pacarnyo kan, alun jaleh lah. Tahu lah. Ya kan? Tapi kalau bidadari hurun ain surga, tu ndak pernah dijamah oleh laki-laki lain. Iya kan? Ah, sambilan tu, Pak. "Ustaz, sadang ciek ko se bini ndak talayani doh. Batambah lo sambilan." Ah, kan itu tanyo lai. Ambo jawab, apak di sarugo tu ndak gaek-gaek nanti, samo jo urang baumua 25. Gigi apak nan lah ompong-ompong tu dituka dek Allah. Abuak nan bauban ko itam baliak. Mudo sabantuak urang. Caliaklah anak apak umua 25 kini, tubuah apak atletis baliak. Ndak ado nan Sutan Saripado kan. Gadang tinggi paruik dari dado. Jadi kito nanti di sarugo tu badan awak atletis baliak, ndak ado nan gapuak. Wajah bantuak urang umua 25 tahun, kulik putiah rancak sarupo Nabi Adam, tinggi 60 heto. Jadi nan singkek-singkek kini ko saba sajolah. Iko Pak Wali ko kan tamasuak singkek ko. Iya kan? Ah, saba sajolah Pak Wali. Nanti di sarugo 60 heto tinggi. Kami ibu-ibu, bapak ustaz, labiah mudo ibu dari kami. Bantuak anak gadis ibu umur 19 tahun. Bara? Kulik putiah rancak sarupo Siti Hawa. Tinggi bara? 55 eto. 5 eto labiah randah dari kami. Wajah 19. Bulu mato ibu ndak itam jo pensil tu doh. Asli. Bibia ibu ndak sirah jo lipstik doh. Asli nyo agiah bibia tu sirah dek Allah. Ya kan? Muko ibu nan lah bantuak taruang bauak tu data baliak. Rancak. Ndak ado dek batuak, ndak ado di salemo. Ndak ado gigi tangga. Ah, cubo bayangan. Ado lo ibu-ibu ko nan latah, Bu. Nyo tanyo ka ambo, "Kami lai lo dapek laki sambilan, Ustaz?" Aco ibu batanyo. Kalau ado ibu batanyo itu, lai dapek laki sambilan di kami. Kalau sambilan padusi ko diiriang balaki, caliak salah anak anjiang. Ndak tantu nan ma nan apaknyo tu doh. Tanyolah ka induak anjiang tu. Karano nyo lakinyo, jadi fitrah padusi tu balaki cieknyo. Lai tadanga dek ibu tu. Ha. Kalau mati suami ibu di dunia ko buliah diganti. Kalau lah sampai idah. Tapi kalau dalam balaki-balaki, balang anak dinyo. Tu ambo ibu sumpah elok. Doanyo urang gaek ko di, ko anak-anak ambo nan mudo-mudo, ibu-ibu muda ko. Doa ayah di nak. Ha, nyo bisuak ka pai ka Sydney, dakek Piaman. Ya kan? Di bawah dari Piaman saketek. Tapi painyo jo kapa tabang. Mudah-mudahan tapanuah lo kandak urang dari sinan, dan nanti bisa lo kito batamu di hari lain. Kalau kita masih diizinkan oleh Allah menghirup udara segar. Bapantun ambo ciek buliah? Sungai Naniang di dakek Guguak. Tampak nan dari koto lua. Ya kan? Taruih kito ka Suliki. Di Suliki sungainyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ambo bakirok lah, dek. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.